ei tea , mis toimub , aga igal pool on mingi lõvi hääled . ja siin ma ei ole põhimõtteliselt ühtegi inimest näinud . ma olen vist ainukesed siin , kes hommikul on . ja mingi lõvi meergamine oli siinsama . mida asja ? Tahaks nagu näha ka kedagi . no hommik . täna on siis meie kolmas päev ja täna lähme loomaaeda . ja praegu olemegi pesus käinud , oleme suht valmis . Lähme alla sinna , võtame hotellist need paberid või no tegelikult me saame siit piletid ära osta , ostame siit piletid ära . siis võib-olla võtame midagi süüa ja siis paneme taksoga loomaaeda . ja kui vahepeal söömise ajal ei näe , siis loomaaias näeme . jõudsime siis siia loomaaeda ja maksime 8 eurot ainult takso eest ja see oli kaugemal kui see eilne lõbustuspark ja see on hiigel suur . Me vaatasime seda mappi , ma ei tea , ma arvan , meil on siin kogu päevaks tegevust . nii et ma ei tea , me hakkame vaikselt minema ja et varsti ehk näeb midagi lahedat . Siin on kuskil puur , siin pole mingit ingliskeelset hoiatust ega mitte midagi ja seal on mingi , siin on kirjas , et mingi loomadele toit . see on tühi . ja siis kui ma puuri avasin , seal mingi kuradi mingid asjad tulevad . Check this out . ma ei tea , kas sinna tohib minna või ei tohi . pärast tuleb mingi tiiger saab ära mu kuskil . mine . vaata seda . Need raudselt ründavad mind kohe . jah . tšau . nüüd on vist kitse . tahad kõik süüa saa , aga . küsin , kuidas sa siia käid , kas sinna võib minna või midagi ? no siis peab raha sisse . ikka võib . jah . ma ei lähe elu sees siin . pihku tulin sisse , pooled on ära läinud , mõned nunnukad on sinna jäänud . kärbsed ründavad igal pool . seal taga on mingi hiigel ja suured , ma ei julge sinna minna . nüüd sööva mu elu sealt ära . aga siin on nii olulised väiksed kesed . jah . jah . jaa . joo , tubli . jah , tubli loo . jah . jah . noh , elame . jah . tšau . Need on näod ja ma kardan . tule siis . Nende juures peabki rahulik olema . mitte . kutsu nad enda juurde . jah , selge . jah . tule sisse , mis peab , mul on lihtsalt mõtetud sünnik praegu . käite nagu rahulikult aeglaselt , ära järsku liiguta see tee . aita neid ja mängi neid . praegu oleme näinud känguruid ja mingi kitsi ja põtru ja nahkhiiri ja mingit sellist kraami . mis on hääled on ütle ? ma ei tea , mis toimub , aga igal pool on mingi lõvi hääled . ja siin ma ei ole põhimõtteliselt ühtegi inimest näinud . ma olen vist ainukesed siin , kes hommikul on . ja mingi lõvi meergamine oli siinsama . mida asja ? Tahaks nagu näha ka kedagi . välja siin , mine pekki . see on nagu mingi eelajalooline olemus . vaata kui loll nägu tal on . ma ei tea , kas on näha või ei ole . mine pekki . kõik on nii .
Ta vaatab igal muule kui ma sõna vaatan. Mine kanni. Sa on parmelid puuvad sest. Ei tea, kas on näha. Vist ei ole. Ja nüüd mul õnnestub nii lähedalt, nii näe, et päris äge. Võiska tee pilti kähku enne, kui nad ära lähevad. Võta kohe. Litsa, äge. Ta võiks ehmatada mind nagu seal videodes tavaliselt. Oi! Ta tundub nagu putsa. Või nii nagu väike koer. Päris pirakas tegelt. Nii. Kärbe sannib ta silma ja igale poole. Nii. Siin on siis tiigrid, üks ujub seal taga vees, aga teda ei ole näha. Taga on kuld kalad seal. Äge. Saad selfie krokodilliga teha. Äge värk. Tiigrid. Jumal äge. Ta tahab tegelikult süüa. Tal on kõht tühi, ta tahab mind ära süüa. Tiigrid ägedad, lõvid olid ägedad, nina sarvik oli äge, kahjud kaameraga ma väga zoomida ei saanud ja kõike näidata. Aga siin on nii meitsik kala veel minna, et varsti näeme siis, kui midagi ägedat leiame. Vandid, kus te olete? Vandid, vandid, kus te olete? Ma ei näe teid vandid. Oho, mingid vandid on siin. Oi. Te olete Eestimaal ka olemas. Jaa, ma tean. Kuda läheb? Kaikki kunnossa. Sarvega pane. Näed. Ma just ei teinud sulle midagi ära, siis mind ära tapa, palun. Ära mind ära tapa. Olgu. Laama. Mida kuulub? Kas sinna oskad ilastada? Äge naeratas. Jou. What's up? Paneb jalaga ka. Tahad süüa või? Loodan, et ta ei almusta.
Nah, tule siia. Tule, tule. Tule, tule. Tule, tule. Tule. Ja jälle siin. Tää on yksi samas kuskin, vaata. Ilusat linnat. Kohad on meil kinni, siis mõtlesime, et pole veel loomikus söönd, aga õhud on nii tõjad, et võtsime siit mingi kiosk, mis on mingi jääjoogid ja mingi hotdogid ja... Ja... Nii nalju! Mõnu, mega! Et sööme ära ja siis meil vist on mingi veerand või pool loomaeda nüüd vaadatud ja teine pool on veel vaatamata ja varsti näeme siis. Siin on lahtine paabulind meie söögilaua juures. Kuigi ta vist ei tohiks lahti olla ja ma näen esimest korda paabulindu. Aga ta luusid, see on lihtsalt ringi. Templist just läbi ja kõud on punnis ja nüüd läheme mingisse džunglisse. Ja ma ei tea. Tundub äge. Esmapilgult. Ma ei tea, kas kaamera pealt on näha, aga siin on mingi kõik udu ja... Päris huvitav. Ma ei tea, kas siin riski võis minna või ei. Aga loome on igal loos. Igal loom kõnjad siin ringimise. Väiti, see hais on korralik. Mida on nii sirakas? Linnude koht mingi sugune. Aga äge ikki. Lähme siit. Ja, tjau. Väike
viitsiöke. Seal on. Jah. Jah. Seal. Kuida lähe? Jah. Võitsab sõpruvist. Me vaatame, kus need maru suured pirakad on. Eesel. Tule. Jubli. Nii pehmed kõrval. Nii on see nii pehmed. Palju ägedeid loomi nägime. Tõesti, lõvid ja tiigrid ja puumad ja elevanid ja ägeli. Ja nüüd oleme nii väsinud, et ma ei tea, ma arvan, et varsti on hotelli tagasi. Ja lähme lookinud sujuma. Lähme mõnulema viits. Aga tavai siis praegu. Tšau. Jou, olen siis jälle ookinud ääres. Vesi on siin nii ilus. Üks asi, mis ilonat häirib kogu aeg. Spain on ainu see, et siin põhjust kõik kohalikud on paljaste rindadega. Siis üks kõik, kuhu me läheme ja kuhu me vaatame. Igal pool on paljad rinnad. Praegu võtsime ka, leidsime esirittamale koha. Ja siis mingi kõrvale mingi noored tšikid, mingi paljast rindadega. Siis lõmutas ka võits armuga. Aga noh, ma tulin ujuma, tema tähtis selle päevitada. Tulime mingi tänava toidu kohta sööma. Siin käsid on burgerid ja peikad, toit on jumal ära. Võtsin siis mingid käsid ja peikad, mingi barbecue burgeri. Ja Ilona võtsin mingi tavalise burgsi ja samasugust peikad. Kõik on üle jäänud, normaalne. No nii, sööt on söödud. Mulle täiega meeldis. Üli hea barbecue, selline ise tehtud käsid ja burger. Mingid käsid ja peikad täiega hea oli. Sibula rõnga teisele vahel, nii mõnus. Aga Ilonale ei meeldud kohe üldse. Nii et kurssid olid muidugi erinevad, aga maitsid on ka erinevad. Nüüd lähme vaatama Google pood ja ostame meid süüa. Ja siis, ma ei tea, vast hotelli tagasi. Suht väist olla. Aga ta vaina.